Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün iyülniñ ekisi, bazarertesi künü. Kün başından Ukraina Mudafaa nazirligi Donbassta dört ateşke tutuvnı qayd etti. Mariupol yanında işğal etici quvetler granatomöt, qurşun atqıç ve hafif silâdan ukrain mevzileri boyunca ateş açtı. Ateş Gnutovo, Vodânoye ve Şırokino rayonlarında olıp keçti. Neticede iç bir ukrain imayecisi yaralanmadı. Tünevin işğalciler ukrain mevzimleri boyunca 25 kere ateş açtı. Esasen granatomöt, iri kalibr qurşunatqıç ve hafif silâ qullanıldı. Eki kere mina tolu qullanıldı. Lugansk yönelişinde Şçastâ, Novoaleksandrovka, Krımskoye ve Troitskoye rayonlarında raatsız edi. Terrorcılar Zaytsevo rayonında ağır mina toplarından, Gladosovoda ve BMPden ateş alıp bardı. Mariupol yanında ağır vaziyet edi, keçken kün devamında ukrain arbiyleri arasında elâk olğanlar yoq. Ukraina Yuqarı Radasınıñ insan aqlarından vekâletlisi Lüdmila Denisova, Rusiyede tutulğan ukrain siyasiy mabüslerine kirmegece Rusiye ombudsmeni de Ukrainada tutulğan rusiyelerge kirip olamacağı aqqında bugün parlamentte bildirdi. Ziyaret etüv aqqında evelden olğan añlaşmanı Rusiye tarafı bozdı ve Denisovanı ukrain siyasiy mabüslerine kirsetmegenini bildirdi. İç birisine meni kirsetmediler, yerli mahkeme qararlarına baqmadan. Misal içün, Moskva mahkemesi Roman Suşçenko ile körüşmek izin bergen edi. Meni ne Karpükke, ne de Sentsovğa yibermediler, çeşit manaçıqlar uyduralar. Ayrıca men Rusiye vatandaşı olmağanım sebebinden olarğa kirip olamam, dediler. Esas maqsadı mabüslerimizge olar içün kirişkenimizni bildirmek kerek edi, olar eşitsin ve bilsin dep, ve nasıl vaziyette olğanlarını bilmek içün. Çehiyada 53 halqara festivalinde Yanardağ, yani Vulkan adlı ukrain kinosınıñ dünya premyerası vaqtında Oleg Sentsovnı ve bütün ukrain siyasiy mabüslerini azat etmek çağırıldı. Bunıñ aqqında Radio Svoboda, yani Azatlıq Radiosı bildire. Bunıñ ile kinoteatr zalında Free Sentsov plakatı yerleştirildi. Yanardağ film rejissörı Roman Bondarçuk, Oleg Sentsov ve diger ukrain siyasiy mabüslerini unutmamaq kerek olğanımıznı bildirdi. Ukrain rejissörı 2014 senesi mayıs ayında işğal etilgen Qırımda Rusiye quvetçileri tarafından tutıp alındı. Qırımda terror eylemleri yapmaq azırlanuvında sahte ve uydurma qabaatlardan maküm etildi. 2015 senesi avgust ayında Rusiye mahkemesi qanunsız sürette Sentsovnı 20 yıllıq şiddetli apis cezasına maküm etti. Cezasını maküm Yamalo-Nenetsk muhtar bölgesiniñ Labıtnangi şeerinde ala. Oleg Sentsov qarşılıq kösterip, açlıqnı ilân etti. Narazılığını Rusiye bütün ukrain siyasiy mabüslerini azat etken soñ toqtacağını bildire. Meksikada saylavlar. Milliy saylav komissiyasınıñ ilk neticeleri boyunca ğalebeni muhalifet firqa namzeti Andres Manuel Lopes qazana. Oña saylayıcılarnıñ 53 fayızından ziyadesi qol tuttı. Resmiy neticelerni ise saylav komissiyası bir qaç kün içinde ilân etecek. Saylav aldı kampaniyası vaqtında siyasetçi Birleşken Devletler ile munasebetlerni eyiliştirmek, cinayetçilik seviyesi tüşürmek ve qabarcılıqqa qarşı çalışmaq niyetini bildirdi. Andres Manuel Lopesni ğalebe munasebetinen endi Amerika prezidenti hayırladı, başqa namzetler öz mağlubiyetini tanıdı. Yañı saylanğan prezident dekabrniñ birinden vazifesini yapıp başlaycaq. Vaşington Şimaliy Koreyanıñ özek silâsızlanuv programmasını bir yıl içinde bitirmek planlaştıra. Bunıñ aqqında ABDniñ milliy telükesizligi boyunca prezident mesleatçısı John Bolton bildirdi. Onıñ sözlerine köre, bu teklif eñ yaqın zamanda KNDR temsilcileri ile muzakere etilecek. Hatırlatam, Şimaliy Koreya lideri Kim Çen In ve ABD prezidenti Donald Trump iyünniñ on ekisinde Singapurda olıp keçken körüşüv vaqtında Koreya yarımadasınıñ özek silâsızlanuvı aqqında añlaştılar. Amerika hafeliyegine esaslanıp, telekanal NBC bildirdi, KNDR özek silâ azırlamaq içün gizlice zenginleştirilgen uran işlep çıqarmaq devam etmekte. Ukrain yaldayıcı Andrey Govorov yañı dünya rekordını etti. Romada keçken yarışında batterflây 50 metrlik mesafeni o 22 ve 27 saniyede keçti. 26 yaşlı sportçı 16 saniyege evelden olğan dünya yeñişini eyileştirdi. 2009 senesinden ispanlı Rafael Muñoz ğalip edi. Batterflây 50 metrlik mesafede Andrey Govorov 2017 senesi Budapeştte dünya çempionatında tunç ve 2016 senesi Avropa çempionatında altınnı elde etti. Kiyev şeerinde Hıdır dede filminiñ taqdimi keçti. Jovten kinoteatrinde Qırımdan kelgen yaratıcılar Kiyevde yaşağan vatandaşlarına bu filmni kösterdiler. Kinosalonı tolu edi, premyerağa yarım biñden ziyade adam keldi. Filmni bizim mühbirimiz de seyir etken. Kiyevniñ Jovten kinoteatrinde musafirlerni qırımtatar milliy urbaları, tili ve nağmeleri qarşılap aldı. Bu yerde birinci qırımtatar film Masalnıñ premyerası olıp keçti. Film Qırımda Qara deñiz prodakşn studiyasınen çıqarıldı. Yarımadada premyera iyünniñ başında olıp keçti ve şimdi işğal Qırımnıñ er bir şeerinde kösterile. Yaratıcılar iç bir qıyınlıqlarğa baqmadan, film boyunca işni bitirdi ve paytahtqa onı ketirip oldı. Ya dumaya, çto vot naşi sootechestvenniki. Menimce, Kiyevdeki ve tek olar degil de, bütün dünya boyunca yaşağan vatandaşlarımız böyle qırımtatar medeniy mallardan kerçekten de açlıq çekmekte. Film Qırımnıñ çeşit köşelerinde çıqarıldı. Çekimlerde yañlız ihtisaslı insanlar degil, öz issesini qoşmaq istegen faaller de iştirak etti. Dilâver Dvaciyev aytqanına köre, esas maqsat, evel olğan Qırımnı köstermek edi. Elbette, esas maqsadımız, Qırımnı köstermek edi. Bu filmni baqqan er bir insan birinci olaraq Qırımnı körsün dep. Ve içinden qırımtatarlarnı, Qırım, biz körmek istegen ve kerek kibi olğan Qırım. Film Qırım hanlığı zamanları aqqında ikâye ete. Açıq-aydın qırımtatarlarnıñ ayatı ikâye etile. Filmde baş qaraman Hıdır dedeniñ eyi işlerinden ğayrı, sevgi, Qırım ükümdarlarınıñ adaleti ve qırımtatar halqınıñ urf-adetleri aqqında tesvir etile. Yaratıcılar bildirgenine köre, filmniñ bücetini esaplamaq imkânsız, çünki film umumiy küçlernen çıqarıldı, bu sebepten bütün halq içün bu pek qıymetli oldı. Uçitıvaya, çto film etot sdelan. Bu film eyi vaziyette çıqarılmağanını diqqatqa alsaq, o nasıl alda çıqarılğanını añlağan qırımtatarları bu adımğa ciddiy ceetten qıymet keskenler. Ve biz bu malümatnı añlı tarzda taqdim etemiz, bizim içün eñ müim olğanı aqqında tarif etemiz, o bizim tilimiz, medeniyet ve balalarımızdır. Film yaratıluvına pek büyük issesini şimdi Lefortovo SİZOsında bulunğan Kreml siyasiy mabüsi Resul Velillâyev de qoştı. İş adamı bütünley bedava şahsiy müzeyinden qıymetli eşyalarnı berdi ve er türlü yardım etti. Onıñ adını qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa Cemilev sözge çıqqan vaqtında añıp keçti ve film yaratıcılarına öz teşekkürlerini bildirdi. Siz Qırımdan bizge bayram ketirdiñiz. Sağ oluñız. Öz teessuratlarınen Türkiye elçisi Yonet Can Tezel de paylaştı. Bu sadece bir masal değil aslında. Kırım halkının, Kırım Tatarlarının manevi değerlerini ortaya koyan bir çalışma. Bazen günlük siyaset içinde bu kültürel şeyler unutuluyor. Halbuki toplumun, bir halkın devam etmesi içün, geleneklerinin devam etmesi içün ahlaki değerlerin hatırlanması lazım. Men bellesem, halqımız içün öyle bir, bilesizmi, öyle bir nefessiz yaşağan müitte sanki bir nefes kibi keldi. Menim içün öyle. Em de menim Qırımnen meni bağlağan bir film bu, bu masal. Ayrıca bu filmni balalar begendi. Onı em qırımtatar balaları, em de başqa milletten balalar baqtılar. Da, oçen ponravılos. E, pek begendim. Sanki Qırımğa barıp keldim. Krımu. Kogda oni ego iskali. Onı qıdırğanlarını begendim. Dağlarda dülber manzara, yahşı muzıka. Horoşaya muzıka. Endi em Qırımdaki, em de qıtaiy Ukrainadaki seyirciler buña oşağan ekranizatsiyalarnı bekleyler. Çünki repressiya, basqılar ve aqlar içün küreş üzerinde millet işğalge ve diger ağırlıqlarğa baqmadan böyle medeniy faaliyetnen oğraşqanı ve öz icadınen quvandırğanı pek timsallidir. İmran Üseinov, Timofey Sorokin, UATV. Kıyiv. Kıyivde birinci qırımtatar Hıdır dede film masalı taqdim etilüvi vaqtında qanun qoruyıcılar Rusiyeniñ mahsus hızmetleri etken provokatsiyanı evelden tenbiyeledi. Ukraina telükesizlik hızmeti bildirgenine köre, ukrain milletçileri qırımtatar halqı liderlerine qarşı narazılıq aktsiyasını keçirmek kerek edi. Ayrıca, film yaratıcıları üstüne zelönka tökmek kerek ediler. Provokatsiyanı teşkil etkenler tutıp alındı. Olardan evelden azırlanğan zelönka, plakat, provokatsion beyannameler ve yetekçilerden berilgen instruktsiyalar alındı. Ukraina telükesizlik hızmeti malümatına köre, aktsiya milletlerara zıddiyet doğurmaq içün yapıldı. Bundan ğayrı, iyünniñ yigirmisinde Macaristanda Ukraina elçihane binasında narazılıq aktsiyasını aynı bu provokatorlar yapqanı belli oldı. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV noqta UA saytımızda köre bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.